Hello, muntina um sopite ho, nabonchauvin hiche thusoh chavei, thuduh thutah lou chin lai kahin lim kit uve. Amasapen a hiche thusoh chavei hin ngai use, nabonchauvin seitam lou hile nakimang phat tauvin. Hello, Akashvani Kukiland a kona hiche thusoh chavei, thuduh thutah lou chin hin ngai use, nabonchauvin kahin lim kit uve. Tuni thusoh hin sima, minalpa keima kahi kit tan, tun thusoh thumakai ana ngai tau hite. Ngo, loi to ka ho ne ne khom te group nem bol ho. Lha masa vel chun Ngaripola lamlen laitah in thilsoh kidang tah khat ana soh kit tan ahi. Hiche thilsoh chu ima dang hilouva, imasang uva kal kang khat kiling dat dat ahi tan ahi. Hiche kal hi suibang sun lai changa hi ling jong kihot long hilou, hui le gu jong kithu hi kit louva, ipi ati mong mong ahile, sun laitah hiche kal hi akingah pum kisan a hung chuti kiling ahi tadem. Lungdong umtah thilsoh khat vang ahitai, sun laitah a kal khat, lamlen laiya akingah laitah a, ahung kiling lele thei kiti chu. Hijeh chun, nangma gel dan a hiche kal hi, ipi jeh mong mong a sun lai changa hung chuti kiling ahi dem, ajeh nahet na hile, comment chun hin sei tan, ana ngaikhom chilchil taute. Ngo, loi to ka ho ne ne khom te group nem bol ho. Nikhat ni chu, numei chapang khat hi gate pam in ana touvin, agilkel val jeh chun, mimi akineh chaisan a koval a, masala beh dan ho chu ana lih thingthing tan ahile, gelphah lou hela, Bible a Peter hilouva, eimite lah a Peter toh, aseijuipa Limsei toh chun, ahung khatuh chan lhon in ahi. Hichun aseijuipa Limsei chun, Peter koma chun, hiche chapang khu lungset um e, nehthei chohpeh te ga tia ahile, Peter chun, Limsei, hiche khu chapang nahisah ham, content chu men content, ahin ti tan. Hiche jou phat chomkhat jou chun, Peter in jong dukan a chomkhat content semna dinga, avaiba in Maggi packet khat chu agala in, hiche jou chun, Peter chun Maggi packet chu achoi phei in, aseijuipa Limsei chu video bolsah in Peter vang chu vana kona vantil vom hung kisolha ana bong jing tan ahi. Hichun chapang nu koma chun agache phei in, Boi hita, chohpeh thei la kanei pon. Hiche beh ha nen ana nen lang, nathi kha jongle, vahset na nathi ta o. Tin Peter chun chapang nu koma chun, hiti chun thu asei in, asei jou jou chun, video chu ana off in, Peter in chapang nu nehthei peh chu ale kilah kit tan ahi. Ngo, loi to ka ho ne ne khom te group nem bol ho. Lha masa vel hei jani masa vel ham khat chun, pasal hoa dinga, a main point toh kilou tah khat chu, mitmu thei dingin, van chung chun ahung leng lele tan ahile, mipi phabep chun, hiche thilsoh kidang tah chu, ana mu kha tauvin ahi. Hiche jou chun, mipi phabep chun, hiche thilsoh kidang tah hung leng chu, Elon Musk satellite hung leng hitei ding ahi tia, gingcha le tahsan tampi jong ana um kit tauvin ahi. Ahinlah, mipi phabep kit chun, Ngaripul a kona, Kukiland la hung leng phei ahi jeh chun, Ngaripul sunga, Koranba leader, Koronganba ahilouleh, Biren a khat penpen, hung leng phei hinte tin, Kukiland sunga, Kuki chate le, kol le vai adang et cetera hon, ginchatna le tahsanna khat ana kinei tan ahi. Ajeh chu, atahsa tah uva lamlen ho theilou phat uva hi, amihem pau hi ahin lensah ahi diu, ginchat le ginmo um ahitai. Ngo, loi to ka ho ne ne khom te group nem bol ho. Chulai a sopite ni jong hi, aching a ha, ole, angolna ban hon a, kingolsah be hon ahi tadem. Los Angeles ling chohna ding sum anei jou hon lou hitam. Kilungtoh tah a chun, hiche belmang chu ana la hon in, amai ti, akhut ti hon chun, Grace Ling lotion loi bangin, ana kiloi tho hon tan ahi. Amateni hinkho thusim hoi sel kikhol tuh chan hon lang le, gollhang laitah a, aching dan dan a kingolsah teni, loicha thusim kisei chu, amateni chunga ana chukha dan ahitai. Ngo, loi to ka ho ne ne khom te group nem bol ho. Lai i golpau, i loipau, i sopipau hinkho thusim hi, lungset umtah ahi. Hiche ama thusim hi ana ngai u le chun, na mitlhi u toulun maithei ahi. Hijeh chun ama thusim hinkho chomcha hi, ana ngaikhom tau hite. Ama hi aneo a pat a, hoimo toh, lekha themmo ahin kop tou peh jing ahin. Hijongle, gam le nam ngailutna jal a, ahinkho ana chan lou mi khat chu vang ahi thou e. Ama hi nikum 2024 May lha chun, chihna hetna lhasam le melhoimo tah hijongle, gam le nam ngailutna jal in, asam ho chu, Ngaripul a, actor Lufu Tomba tobang khun, ana kiche in, hichun phai sungin Meitei te umchan velhih dingin ana che tan ahile, vangset umtah in anam sung, asopi asanggam, aloi le pai ngaichang dalha in, ekho a, damdoh jou talouvin, Jain Hospital a, aga kijam kangdoh tan ahi. Ngo, loi to ka ho ne ne khom te group nem bol ho. Chulai sopipa jong hi, gel sanga mi melhoimo tah khat ana hi jeh chun, kisung lal dan in kho amangin, Hiti chun nitin in akingaito to, akingaito to jing tan ahile, jong khat chu ahungin, "Olmo he o bro, melhoi mo chih hon e, kisonglelna ding umpoi," gah ti ahile, khat pan jong hiche thu ajah phat chun lunglen tah in alukhuh chu ahin ladoh tan ahile, ahoimona chu asan val jeh in jong chu BP stroke avei leuvin bang jep jep nan ana kinei tan ahi. Ngo, loi to ka ho ne ne khom te group nem bol ho. High school chapang ho jong hin banner khat chu ana kisem uvin, a banner uva chun Unity and Peace Community School, S1 ana tiuvin, rally ana kijot tauvin ahile, gelphah lou hel chun anung lang uvin chapang khat chu alol ana meh uvin, amit hana veuvin ana that dih chat uvin ahi. Tunia ding thusoh hichan kichai tai, muntina thusoh hin ngai usin abonchauvin, na etthahna mun hihen lang, na lou kunna mun hihen lang, na imutna mun hijongle, ana mangpha tauvin.